คาถาไล่ผี พระคาถาไล่ผีบทนี้ท่านให้สวดภาวนา เพื่อขออาราธนาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ให้ภูตผีปีศาจที่มารบกวนให้เลิกแล้วต่อกัน วิญญาณที่มีอยู่ให้ไปอยู่ส่วนของวิญญาณนั้น อย่ามาผูกจิตยึดติดอาฆาตแค้นต่อกันเลย ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ kañca, dhammaṃ kañca, saṅghaṃ kañca, naraṇañca, buddhaguṇaṃ, dhammaguṇaṃ, saṅghaguṇaṃ, buddho kandhanacittaṃ, dhammo kandhanacittaṃ, saṅgho kandhanacittaṃ, evaṃ āyuto sotarā, iti kaṇṇa, iti kaṇṇā.